Pamiarsa, nyanggra warsa 2026, alikan tur pakibeh jagat akéh katampenin ring Pulo Déwata Bali. Anutin lontar wariga Bali tur pawarah para pandita, warsa 2026 pinaka taun kuda api sané kasemertinin pinaka galah nguduhang kramané mangda sayan gegiras makarya tur becik ngemit ketahanan mental. Indiké inucap kawedarang olih Ketua Umum Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Pusat, sapisanan Ketua PHDI I Nyoman Kenak, sané ngulengang indik catur swadarma kapasekan patut katelebang becik. Daging-dagingnyané mangda anutin alikan jaman. Mawinan ring warsa 2026 katureksain, akéh nampenin pikobet, sané ngaptiang kramané mangda setata éling mulat sarira, tur anutin galahnyané. Itulah nanti yang akan kita terapkan dalam refleksi kepengurusan ini dan paling tidak kunjungan dan memberikan semangat edukasi kepada pengurus di beberapa provinsi yang sudah nanti akan kita garap. Ada empat provinsi yang segera akan kita bentuk. Kan itu merupakan suatu kewajiban bagi kita semeton Pasek dalam pelaksanaan Nataru sekarang ini. Kan ada namanya konsep Tri Hita Karana, bagaimana mengkomunikasikan hubungan kita dengan sesama itu, ya kita harus berperan aktif, dengan lingkungan juga yang disebut dengan Buta Hita, kan nggak boleh kita lepaskan, terutama di dalam masalah sampah ini, kan itu. Dan peran kita nanti di dalam Nataru ini, di samping memang sampah kuncinya juga harmonisasi kesemuanya dengan sesama, menjaga lingkungan dan juga keamanan bersama. Kawewehin, ring galah inucap taler pinaka swadarma semeton Pasek antuk ngemit stabilitas kaharmonisan ring Bali, napi malih wénten ajahan Tri Hita Karana sané mapaiketan sareng ngemit prakanti pantaraning kramané, majanten krama Pasek sida maparilaksana becik rumasuk ngemit kawéntenan alam. Palemahan patut karaksa becik, utamannyané sané mapaiketan sareng pikobet luu. Juliana, Bali TV.